tanah tempat kita beribadah, tanah tempat kita berjalan, itu akan bersaksi terhadap apa yang dilakukan di atasnya. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أهلا ومرحبا بكم أيها الإخوة المستمعون الكرام، وأسأل الله عز وجل أن يجعل هذا البرنامج شرح رياض الصالحين باب خير علينا أجمعين في هذه الرياض المباركة، رياض الصالحين التي تهدي إلى هدي نبينا الكريم صلوات الله وسلامه عليه وصراطه المستقيم. وأسأل الله عز وجل أن ينفعنا أجمعين بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن يصلح لنا شأننا كله، وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. الحمد لله. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Saya bersaksi bahwasanya tidak ada yang berhak disembah kecuali hanya Allah. Tiada sekutu baginya, dan bahwasanya Nabi Muhammad adalah hamba dan utusannya. Semoga Allah limpahkan salawat dan salam kepada Nabi Muhammad, keluarga beliau, dan para sahabat beliau semuanya. Saya ucapkan selamat datang, ahlan wa sahlan, di acara ini kepada para pendengar sekalian, dan saya berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan program ini pintu kebaikan untuk kita semuanya dengan menghadiri Riyadhus Shalihin, taman orang-orang yang saleh yang akan memberikan kita petunjuk untuk mempelajari sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan kita berdoa semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat atas ilmu yang telah diberikan kepadanya, atas ilmu yang telah diberikan kepada kita, dan semoga Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kita apa yang bermanfaat untuk kita semuanya, dan tidak membiarkan kita bergantung pada diri kita sendiri meskipun hanya sebentar. قال رحمه الله تعالى: باب استحباب الذهاب إلى العيد وعيادة المريض والحج والغزو والجنازة ونحوها من طريق، والرجوع من طريق آخر لتكثير مواضع العبادة، وذلك لأن الأرض تشهد بما عمل فيها من خير أو شر، يومئذ تحدث أخبارها. وهذه الخطى التي يخطوها العبد في سيره وطريقه مكتوبة له بكل خطوة يخطوها، وهذا فضل الله سبحانه وتعالى ومنه جل وعلا على عباده. أورد رحمه الله تعالى حديث جابر رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق، رواه البخاري. قوله خالف الطريق يعني ذهب في طريق ورجع في طريق آخر. قوله خالف الطريق يعني ذهب في طريق ورجع في طريق آخر، وهذا هو معنى المخالفة. وفيه كما ذكر رحمه الله تعالى تكثير مواضع العبادة. Imam Nawawi rahimahullahu taala menyebutkan bab tentang disunnahkannya pergi ke sholat Id, menjenguk orang sakit, haji, berperang, dan mengantar jenazah, dan amalan-amalan sejenisnya dari satu jalan, kemudian pulang dari jalan yang lain untuk memperbanyak tempat-tempat ibadah. Ya, jadi disunahkan bagi kita untuk berangkat ke sebuah ibadah dari satu jalan, kemudian pulang dari jalan yang lain untuk memperbanyak tempat-tempat ibadah.
Karena tanah tempat kita beribadah, tanah tempat kita berjalan, itu akan bersaksi terhadap apa yang dilakukan di atasnya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Pada hari itu, pada hari kiamat, bumi akan menyampaikan kabarnya. Dan langkah yang kita lakukan saat kita berjalan menuju sebuah ibadah, itu ditulis oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap langkah itu ditulis, dan itu semuanya adalah anugerah serta karunia dari Allah Subhanahu wa taala atas hamba-hambanya. Kemudian Imam Nawawi rahimahullah taala menyebutkan hadis yang pertama dalam bab ini, yaitu sebuah hadis riwayat Al-Bukhari dari Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Beliau berkata, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika memasuki hari Id, jika berangkat untuk sholat Id, beliau menyelisihi jalan. Demikian hadisnya. Imam Nawawi rahimahullah ta'ala mengatakan, yang dimaksud dengan menyelisihi jalan artinya adalah berangkat dari satu jalan, kemudian kembali melalui jalan yang lain. Ya, inilah yang dimaksud dengan mukhalafatut thariq atau menyelisihi jalan yang disebutkan dalam hadis tadi. Dan hadis ini menunjukkan bahwasanya hal itu dilakukan untuk memperbanyak tempat-tempat ibadah yang akan bersaksi untuk kita di hari kiamat nanti.